Urabona kano kamara amazi. Ngeze ku rwego rwo gukubitwa n'abakozi bakanyambura n'ibirato. Iyi yose si mikoshi wawe untera. Komeze! Alida! Jewe nzicondi inzico njejwe abana biwanje nzi ko ari abana by'ukuri bo kwitaho nzi neza ko jewe no burana nkanabwirirwa ariko umwana kamera neza ariko umwana akagira ubuzima bwiza nayo woho byose uri kwikwegirako gutinda naho umwana wikuriye mu nda uza gufata nkuko wishakiye mugabanyina natangara umukozi wamufata neza gute ubu dashoboye abana biwa bose ngo bakwize hama ngo ufata neza umukozi umenye neza yuko aha hanze hose abo bose bafite abakozi suko bashoboye kubasatisfeza uravyumva neza ahubwo bafite wa mutima w'ubuvyeyi gerageza nawe ubigame ntabo kandi natwe bwe twese suko tubishoboye ariko turamenya yuko Imana duhaye ubuvyeyi kugira ngo tubugendere nutabugendera mwana wa mama ivyo birakusha ikindi naco narinje kuguhanura nk'ukuri umuvyeyi mugenzari ikigeretse ko kuri ico nkuko uri umuntu dusenga hamwe ntashaka kumaramara rero kunyankiye umbere agasharira ndugu ndakaravye niwasubira kumbona gahi wawe udonyivuna ndagiye sigara amahoro mu Rwanda. Urakoze kuza kunyigisha nzokwipfuna ubwo buguru bwawe bwo nyene buzocikira mu ibarabara kuko ndabona waramaze kumenyera kugumuyenzera abana bawe n'umukozi wawe hari umwana nagutereye wewe nagutegwa abana mu ntege nyene agapfa wangara waroko takuvuna wibaza ko Imana senga wewe itazokumvumira ikakuvuna amaguru urutwumena nibuye gusa. Uvareka kumuma amaso erega ugo musige ngahandi ugende hari ninde yagutumye hariya haje umaze kumbona nk'umwamikazi mpagaze imbere yiwawe nucubona icyo kuriye kwikorera nucubona impamvu ndi ngaha imbere Alida nkeneye kumenya ese umwana wanje ari kurazana ibintu byo kumuma amaso sivyo wimanikisha ubuhuzu ugirene umwana wanje ari hehe wowe amakosa yiwawe urumva ugomba kuyafukisha ibi ibi mama je sinzi yaragiye ejo ntiyagarutse kandi urazi ko yagiye ejo ndiko ndakora ibikorwa byo ngaha yagiye ejo ntiyagarutse sinzi yaje. Okay kubera iki wowe ugenda ukagaruka bigenda gute mbega ku myaka ya hafisi ni kangahe yagiye akagaruka kwiri inshuro niho yaciye avunikira amaguru mu gahinga kugira ngo ntashobore gusubira kugaruka. Alida amatohoza ya mbere aheri wawe hajya urumva ntiwumva nakubwiye gute nakubwiye ngo amatohoza aheri wawe amatohoza aheri wawe nico nakubariye ni wumva
Alida umwana wanje ari hehe? Mama nukuri sinzi yayo yaragiye ejo ntiyagarutse nukuri kwimana ntahonze bamata kwiwese ingene gisa umvirize ndakubwira ubu rero waritegereje ubona umwana wanje arakurusha inzobe sibyo urangije ubona ko ukwiriye kumugambanira kugira ngo aheriyo yagiye uri kuranyumva Alida mbega ndakubaza ni rimwe ni kabiri kugira ngo arinda kwizijya myaka yose yagenda akagaruka nize na muntu yamutuma mu isoko nta bindi bintu yakora kugira ngo asoke mu rupangu yongera agaruke ubu uye niho yo cyagira umva amaguru yacyapfunikira mu ibarabara mbega umva amaguru yiwe yarafise amadate d'expiration kugira ngo ashitse mu ibarabara agweyo nasubire gukora umva reka kundusha mu mutwe Alida mbwira umwana wanje arihe sinkira ibintu binduhisha mu mutwe turi kubanzanira ibintu by'uburofa ngaho owe umwana wanje rero ugomba umbarira ko ubu yari hagenda agaca atakara niwavuga mama nukuri je sinzi yari nukuri ngo imana je sinamubonye niwamubonye umvirize ndakubwira kwanza aho niho hahera akagaye n'agasuzuguro urumva jewe mvuge wowe uce wirabisha hirya hariya uri kuravugana nande umvirize ndakubwira ikintu kimwe Alida menya neza ko sinshobora kuguhereza n'amahirwe basi yo kuncika urana kuncika ntibikunda uramusa umwana wanje ntamubonye ubundi wowe nta nicyo umariye womarira iki wewe kugira ngo mbure umwana wanje hama ngo sigarane uruntu rw'urutega nkawe ngo jewe ndiko ndarere ikintu cy'igitega nkawe gifise umutima mubi nkaho umenga uru rusigo sinzi ukuntu umeze gutawe ubahuka gufata mwene wanyu ukamurira amamisyo ngo umwicishe nari so ufise umviriza nakubwira ikintu kimwe umva wimbe wigera undonderera umwana mpaka namubona bitabaye ibyo singuha amahirwe yo kuncika jewe nyene ubwiwanje ndakwinigira n'amaboko abiri uravyo ndakunige sotanaha ngane rusa ntunyumva cyangwa ijwi ryanje ntiryumvikana erega niyo yayo ego n'aka make-up washyizeko urumva ubu rero ni mwanzo mwisho kwikora ukikoranga kugira ngo bikunde umemukire wongere uhemukire na mwene wanyu ni vyiza mbabarira nukuri mama wambabariye jewe kugira ngo ube wonkorera nk'ibyo unkorera esire ingene gisa urabona ndakubwira impuhwe ubundi nari gutora amazi nkakoza urabona nkakoza mwoza n'ibi bigudi vyawe vy'ibirofa gusa sinakubwiye wakukuriye kwifata nk'umuyaya ubundi urenze iki wewe abayaya gena gisa urakigira VIP rega niyo mpamvu ugomba kurwana intambara zose zishoboka kugira ngo ungirire nabi werindira nzokwereka ari ndagushize mu mugambi ubimenye uri muri project zanje esire makaki Yesu ashimwe bene data
muri amahoro mumeze neza. Hama nkuko mubizi nyene jewe kuri kote yanje murazi ko ntabwo nezerewe nta nubwo nyene bimeze neza, ariko uko biri kose ijambo ry'Imana riratubwira ngo mu bibi no mu byiza dushima Imana. Bisaba gushima, ariko n'ukuri nagomba ndabasabe service, nitwicarire gusenga gusa ku bwa kijya kibazo cyambayeko, ahubwo n'ukuri mumfashe dushiremwo intege, dushiremwo n'amaboko, kuko n'Imana ivuga ngo izofasha uwifashije. Urumva n'ukuri ndashaka ubufasha bwanyu, mumfata amaboko, dufatana amaboko kugira ngo tubashe kuba twogira icyo dukoze, turabe yuko twomurondera hama tukamutora. Ndabinginze, burya aka n'akazi gasaba ibintu byinshi, birasaba ko twitanga mu buryo, birasaba ko dutanga ingufu zacu kugira ngo dushobore kugwana, dushobore kumuronka. N'ukuri ndabinginze kubw'imbabazi z'Imana no kubw'ubuntu Imana yabashizemo n'imitima y'urukundo, mumfashe n'ukuri ntitwicaririra amasengesho gusa, naho gusenga navyo ari byiza, ariko reka dushiremwo basi n'ingufu kugira ngo tubashe gukora. Ndabinginze, ndabasabye n'ukuri, ndazi neza yuko atamwebwe nta jewe, ndabasabye mumfashe n'ukuri. Ubufasha bwanyu burakomeye ku buzima bwanje n'umuryango wanje, muzaba mukoze n'ukuri, kandi Imana ibaho umugisha. Ndazi neza ko mwana hezagiwe. Nukuri bene data, iki ni ikibazo nuvuga tutokwirengagiza, ariko mwene data turagutahura, ariko icya mbere twoshira imbere ni Imana. Imana niyo atakinanira, Imana niyo ibizi, ariko jewe ndafise ubwoba kubyo naraye mbonye kuri Facebook no kuri izindi mbuga. Sinzi ko mwumvise bijya byabaye muri ville, kuri iryo etaje yasenyutse, kandi baravuze neza yuko hari abantu bataramenyekana baburi burengero, baguwe ko n'ibihumuka. Ariko ntitwovangura ngo yarimo umugabo, byose ni ukuronderera hose. Amasaha ya nyuma wamenyereye kubagabura kugira bagiye kuraba niyo mpamvu ko turavuga ati tubereze Imana, ariko iyo twizere ko umwana akiri muto, uretse kwihangana twaguterera amasengesho, mwana wanje mana, Chengene mwene data vuze reka tukore kumwe kuko agiye usanga yaguye muri ville gikuru n'amasengesho, gikuru gushyira imbere amasengesho, tukomeze dusengeranira twese. Mwene data komeza kwihangana, we niwihangana Imana izorosha, umwana azoboneka,
ntuce wiranda ngo wihebure, Imana iri kumwe nawe. Ako namwe ukuntu muri ko murantera n'ubwo muriko murambwira ngo dusenge Imana erega Imana ifashe uwifashije none erega hari igihe bidusaba ko natwe dufashe Imana rega murabona ibintu ndiko ndacamo nk'ubu narivise udukobwa tubiri gusa none nabo bunzigaranye kamwe basha ibi bintu biriko biramba ko namwe nje bishobora kubashikako umwe yumvire namwe nimwishira mu kibanza cy'iwanje nk'ubu uyu kuno numva merewe ntacyo murakoze Bintu birazana ndondera ikika ahubwo nyene reka nkubaze ikibazo kimwe wowe uri nga none mbonye he okay ni usigaye ukora nga wevuze ikikugenza hama gutunganiriza ugende Ako inde bibazo ntibikuraba wakubaye kusigaye ugayana uragayana nkaho umengo sinzi ubu uya kuba ndakubagije harimo ikosa umva ndakubwire nagukoresheje imyaka myinshi ivyo rero sinibaza yuko ari kunyishura nabi nkuko oye kuko je nzohora ndi nyoko buja naho woba handi hantu akama buja nikazigera gahera kandi uzoza uribwa kubaha apana kuza witwara nabi nkuko oye Eliana ari cyakaye nagasuzuguro rekana navyo hama uvuga ibikugenza sihari sihari umunyegeje muri yo nzu rero ni mike kunyegeje iri muri frigo kugira ngo ntiribe ngene gisa karagara umenga n'inzu yako uzabwe wa mugore ngasi wawe kora bizoro nk'umuhoro wakipfuwe kimwe ikaza aterwa mu ngasi nzi kibaza afise ubu rero muje kugira korabo muhoranire abama buja kweri twara bakera ubu rero uvuye uva vundutse yuva uje kumutukira ngaha aha mwara bakera nawe urimo kumbe n'ivyiso nk'ibiturumbwe ivyo biragusha me uje nta mukozi wowe musaba mutukira ngaha katsibire none ndagutse wewe umviriza nakuze yayizi yakuze yayizi go out hanze mu minota nk'ibiri zo wasiha ngene kameze nagachi none kaki wawe uvuga umenga nagasikerete gahagaze none kaki wawe abana rugo bahari anza muri ko muraje ngaha ayi usije nawe we nimba uri kuravyibuha amaso gusa nta kindi reka nivyibuhire n'ibizuru gusa ivyo biragusha umenga nikibuye nawe utakwasha tani miye kazi yako hari iwawe hari mitawe ufise no wewe ivyo nivyo kuzamwigira abakirisi umwisengesha yakuzanira yizi ivyo biragushusha kutuvuga abasengesha ngaho ntidukeneye ivyo byo kuyara
wazima uje ufite inzigo. Mpereza ikirato canje. Akiri umucafu wawe. Ikiranga sinda. Njana gisa. Jawu yibitsa natwara. Ivyo byisa nkaho umenga ni somzi. Cyangwa urabahimbira inka nyoko buja. Urabahimbira inka nyoko buja. Nawe inzigo. Wazima uje wirukana abakozi. Uzapfuka. Ese nawe uzapfuka n'abakozi. Ndayiyo kama mbiri imwe usigaranye ugomba kuyirya. Nayo bazakugurira yonyene. Nandi ndayigurisha mu Kamenge tuma nayitanga ideni. Sitagituma ikirofa none batakura he mugenzi wacu. Abwita umusaba nkaguhereza niki gisigaye waronkowe. Uzapfuka. Cyadesa. Wagipfuwe. Wari inzoka. Wagihigwewe. Urabona ukuntu ndaba jewe uriko ndabira hasi nkaho umengo sinzi Alida Erega ubwo bunwa bwawe ndabona wabugize nkaho umengo sinzi umenga nikima imuna kariko karanwa amaraso y'abantu agasuzugura ufise wewe Alida wewe utera n'imikoshi sinzi n'ikindi kintu noronka wowe ndakuvugamwo sinoronka uburemerezi bw'ikibi kiri muri wewe sawa kuva mu mwanzo w'agatondo niruka byose ndabishira kuri wewe Alida ni wowe ntera imikoshi kwanza sinavuga n'imikoshi ni wowe wuhuye n'umwana wanje gushika uyu mwanya ndiko ndiruka ndondera hirya no hino ahubwo hakuronka umwana nkaronka ibibazo nkaronka ingorane ngasanga ndi umva memukirwa n'isaza risazi ikampemukira hejuru yiwawe ari sinumva ikintu nogukoza mu uyu mwanya kuzi ngo numva fise numva mbega bashe ndagukorera iki umva sinumva ko n'umuntu woguterura akagukura kuri etaje akaguta hasi numva umenga ku bwanje ni wonapfa nta nicyo woba urabona kano kamaramaza ngeze ku rwego rwo gukubitwa n'abakozi bakanyambura n'ibirato iyi yose si imikoshi iwawe unteza si ibitego iwawe ugenda urantega umva ngira ngo aho ugeze nta kintu kibi na kimwe ntariko umva n'akayaba n'imbeba n'ikintu cyose duhuye ubu kinkinirako Alida ibintu uriko urakora n'ukuri uriko urakora kandi warashoboye sinokubeshya warashoboye ubu nukuvuga wamaze gushika hahandi wanshikiriye neza kuko Alida ubu kucyubariro cyane nta muntu wo gukubitwa n'ababoyi kwe ababoyi kubera wewe nta n'iyindi mpamvu umva hindukira neza abana umviriza inkoni nakubiswe sinashoboye kuziharura ariko uko biri kose ndazigwirizamo kabiri urumva reka kundeba nabi nkuko oya kuko noca naguumva nkagukubitiriza ababoyi bankubise kubera iki wowe ntuncafuza niutuma ubuzima bwanjye buguma buba mu bibazo ntuntaga imitego nkongera nkarenzako n'inkoni z'ubu bwiso bwawe tekana
undiye inzara ibirenge byawe bindiye inzara aha hindukira ugomba ahubwo cyangwiza n'izindi inshuro zine kubera uramenyera sana mugamanyina n'ibyo ibyo warabikoze ntibizi wewe ariko ni wamaze guharura izo maze kuguhondagura